بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха вай хьал дуьйцуш, вай шариӀат дуьйцуш, вай пачхьалкх юьйцуш, вай хьадогӀуш ду. И цу юкъахьа вай хӀинццалца вай дийцинарг нахана гӀуда тохар, нахана Ӏазап дар, нахана, нах совцабар дар. ТӀаккха иза, и хӀуманаш хӀунда деш ду, наха хьарам долуш долу хӀуманна тӀера юхакхетийта деш ду вай иза. То есть и къинош, вайна юкъахьа долуш долу къинош лахдалийтархьама деш ду вай иза. ТӀаккха вайна Дала тӀедиллина долу фарзанаш, ваджибаш кхочушдайтархьама деш ду вай иза. ТӀаккха и вайна важа агӀо йицъяла езаш яц вайна. Тахана, масалан, вай нахана гӀуда а туху олу, кхидерг дан, кхидерг дан, кхидерг дан, амма вай хаза йолу агӀо йицъян езаш яц вай. Хаза йолу агӀо, нахага хаза дуьйцуш, дика дуьйцуш, наха муьтӀахь хир болу хӀума леладан гӀерташ, муьтӀахь хир болчу агӀор дийца гӀерташ, вай и мел дерг лело дезаш ду тахана. Важа агӀо лело езаш. Тахана Ӏилманчаша олу-кх, я даже имам Ахьмада аьлла, иза динна хьоза санна ду аьлла цо, ши тӀам болу хьоза санна. Яра кхерар ду, яра сатийсар ду. То есть кхерар, вочу хӀумах кхерарий, нах кхерош, или, масалан, жоьжахати юьйцуш, тӀаккха дикачу хӀуманний сатийсарий, ялсамани юьйцуш. ТӀаккха цунах вай иштта хьадогӀуш ца хилча, вай массо а хӀуман вон дерг дуьйцуш хилча, хаваридж санна, я, масалан, такфириш санна, вай массо а хӀуман вон дерг дуьйцуш хилча, вай нийса хир дац. ТӀаккха вай, я, масалан, мурджиич санна, массо а хенахь хаза дерг дуьйцуш хилча, я Ӏазап ца дуьйцуш, масалан, къинош летош, адам, АллахӀ гечдийр дара вайна бохуш, Дела къинхетаме ма ву бохуш, лелаш ма бай уьш. ТӀаккха цунаха иза а нийса дац. Цундела вай и ши и агӀо ларъян езаш. Иза хьикматехь ду. То есть хьо хила ма езара политик лело гӀерташ, хьо валехьа, муьлххачу стагана догӀуш ду шуна яра. Хьо муьлххачу меттехь балхахь валехь, хьо Ӏелим стаг валехь, хьо даӀватчик валехь, хьо маьждиган имам валехь, хьо паччахь валехь, массарна а оьшуш ду яра. Массара а лелош хилла ду иза. ТӀаккха тахана, например, и хьайн чуьра дуьйна дӀаволлой, например, массо а хенахь ечча ма ца кхуьудай ахь бер. Ахьа цуьнан дерг хаза дерг дуьйцу, ахьа хаза агӀор хьожа, хьо кампет ло ахь цунна, кхидерг до ахь цунна, иза вайн массарна оьшуш ду иза. Адаман оьшуш ду иза. ТӀаккха и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь хьах ма дини, «Баширан ва назира» веана ву аьлла. Башир бохург кхаъ боккхуш верг ву, назира хӀуманах предостерегать деш верг ву. То есть вочу хӀуманах предостерегать деш верг ву. Иза Делан Элчано дика дерг дуьйцуш, вочунах ларле бохуш. Дала Къуръан чохь иштта хьадеана ду, Къуръанна ах иштта хьадеана ду, ах дика дерг дуьйцуш, цул тӀаьхьа вон дерг дуьйцуш. То есть ялсаманаш юьйцуш, цул тӀаьхьа жоьжахаташ юьйцуш. МуьтӀахь хилар дуьйцуш, цул тӀаьхьа Ӏесавалар дуьйцуш. И цундела таргӀиб ва тархӀиб олу цунах. Дика дерг дийцар, вон дерг, вочунах нах юхатохар олу цунах. И массо а хенахь хьо цхьаъ дан гӀерташ валахь, хьо хьикматехь хила гӀерташ валахь, хьо цхьа политик дӀаяхьа гӀерташ валахь, массо а хенахь и ши тӀам хила безаш бу-кх хьан. Дика дерг а, вон дерг а. И цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дика дерг а хьахош хилла-кх цо. Дика дерг а хьахош хилла, дикачу агӀор наха царна и хаза деш, эр ду-кх вай, дин хаза дан дезаш ду вай. И дика дерг олучул а и хаза дан деза алар ду иза. То есть и хаза дан дезаш ду вай дин тахана, нах кхеро безаш дац вай. Тахана Ӏазап деш, куьг доккхуш, ког боккхуш, корта боккхуш, вахьтаӀийна хьо тӀагӀут ма вац хьо, нах принудить бан гӀерташ вац хьо, насильно. Хьо нах кхетийта гӀерташ ву. ТӀаккха и кхетийта некъ лело беза, нахана хаза дан деза ахь. И тӀаккха хьо цхьа пачхьалкх лело гӀерташ валахь, хьо цхьа хӀуманийн тӀекхайкха гӀерташ валахь, хьо хьайна цхьа тӀаьхьало езаш валахь, и болх ахь иштта дӀабахьа безаш бу. Ахь иштта дӀа ца баьхча, гена гӀур вац. И цундела Дала Къуръан чохь боху: «خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم», боху, «وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم», боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху, Делан Элчане, цаьргара хьан закат хьаоьцучу хенахь боху, я цара сагӀа лучу хенахь, «صل عليهم», боху Дала, царна доӀа делахь аьлла. То есть оцу нахана доӀа делахь, «إن صلاتك سكن لهم», ахь доӀа дича царна синтем боху хьуна боху. Царна боккха синтем бу хьуна, Делан Элчано доӀа ма диний хьуна. Например, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа ма делла: «بارك الله لك فيما أمسكت وفيما أنفقت», олий, «وجزاك الله خيرا», олуш хилла Делан Элчано. Сийлахь волчу АллахӀ Дала беркат дойла хьуна ахь дӀахаьчначун тӀехь, ахь дитинчун тӀехь. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хьуна, олуш хилла Делан Элчано. И аьлча, саг тӀема волуш хилла хазахетий. ХӀунда аьлча хьуна Делан Элчано доӀан жоп луш волу саго хьуна доӀа ма дина хьуна, всё, хьуна кхин цхьа а декъалалла ца эша хьуна. Цундела иза суннат ду иза. Цундела хьо нахаца цхьаьна шога хила везаш вац хьо массо а хенахь, шога хила везачохь шога хуьлу хьо, кӀеда хила везачохь кӀеда хуьлу хьо. Иза ду иза. И ю и политика, и ю иза, и ду и хьикмат. И цундела и Делан Элчана сунната оцу тӀехьа а, даже цу тӀехьа а вай Делан Элчанера масал оьцуш хила дезаш ду вай. ТӀаккха и Делан Элчан сунната оцу хӀуманашах дӀадуьззина ду. То есть и хӀуманаш дуй, нахана дин хаза деш долу хӀуманаш дуй, цу хӀуманах дуьззина ду иза. ШариӀат ца дезаш болчу наха ца хьахадо и хӀуманаш. Хаза долу хӀуманаш ца дуьйцу шариӀато. Дуьххьара окху дуьнен тӀехь хилла долу мелло пачхьалкхаш юкъахь дуьххьара пособи хӀоттийнарг мила ву ца дуьйцу Делан мостагӀаша, кхетий шу? ТӀаккха вай пачхьалкхехь долуш долу хазаллаш ца юьйцу. ТӀаккха цуьнан низам, цуьнан хазалла ца дуьйцу. Вай массара а вай представлять дечу хенахь а, вай куьйгаш догӀуш хилар, вай когаш догӀуш хилар, вай тур хьокхуш хилар дуьйцу. Цундела вай цу тӀехь болх бан беза. Вай цу тӀехь болх бан беза. ТӀаккха, амма и Ӏазап дуй, то шогалла юй, и шогалла уже цхьаммо доза хадийначул тӀаьхьа применять еш ю вай, цхьаммо доза хадийначул тӀаьхьа. Амма и доза ца хададайта ахь болх бо, ахь къахьоьгу, и доза оцу нахе хада ца дайта. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху, даже керстанахаца а, масалан, хьо керстанахана, цаьрца цхьаьна къовсалаш ву хьо, масалан, я царна цхьаъ доказать дан гӀерташ ву хьо. И оцу хьолехь а Дала боху: «ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن», боху Дала. Шу керстанахаца цхьаьна цхьа хӀуманна тӀехь къовсалаш далехьа, дикачу агӀор, хаза агӀор, кӀеда-мерза къовсалелаш, боху Дала. Цундела уьш юхатоха Ӏалашо яц вай. Я, масалан, уьш кхерабан Ӏалашо яц вай. Вай уьш юхабовлийтархьама, уьш дине баркийтархьама, и Ӏалашо ю вай. Иза хаа деза бусалба сагана. Цул тӀаьхьа Дала тӀаьххьара аят дӀадерзочу хенахь: «إلا الذين ظلموا», боху. И царах доза хадийна берш, то есть тӀехбевлларш, царна уже кхин Ӏалашо ю. И цундела хаза дуьйцучу хенахь хаза дуьйцу ахь. Цул тӀаьхьа уже хьо дозанах уьш тӀех ма бевллехьа, оцу меттехьа уже на другой уровень дехьа волу хьо. ТӀаккха иштта, масалан, и динна хаза деш, и дин тӀехь къахьегийта, и нахана и дезийта, например, цхьадолу хӀуманаш шариӀато утвердить дина. Например, вайна хаьа аслунгахьа, масалан, ахча юкъе гӀиттош нахана юкъахьа соревнованеш яр мегаш доций. Муьлхха соревновани хуьлийла, спорт хуьлийла, башхалла яц иза. Вайна хууш ду иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сунанаш чохь деана долу хьадиса: «لا سبق إلا في ثلاث», аьлла. «لا سبق إلا في ثلاث», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, со хезаш ца хилахь, ас дӀаян видео дӀайойур ю шуна, оцу чохь язйича хьан чат чохь. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна, ахча а гӀоттош, вай соревнованеш ян йиш яц аьлла. Кхаа хӀуманна тӀаьхьа бен аьлла. И Делан Элчано тӀечӀагӀдина долу кхо хӀума хӀун ду, вай хьовсича, и дин марзош, и джихад марзош долу хӀуманаш ду уьш. Уьш говрий, эмкаллий, пхай, тухуш болу пха буй, Ӏад дуй, тӀаккха и, то есть, кхоссар, топ кхоссар ду-кх иза тахана, масалан. И кхо хӀума доцург Делан Элчано ахча гӀоттош вовшах къийсалаш бац шуна аьлла Делан Элчано, мегаш дац шуна. И кхо хӀума хӀунда магийна вай хьовсича, и вайна и дин марздархьама, и джихад вайна марздархьама, и джихад корматалла вайна юкъера дӀа ца ялийтархьама, шариӀато магадина цу юкъахьа хӀума йилла. Но, конечно, цунна цхьацца правилаш ю, но это не сегодня будем упоминать. И цунаха То есть говр хоркучу хенахь говр хӀун дан оьшу? ЖихӀадехь оьшу. Ма эмкал хӀун дан оьшу? ЖихӀадехь оьшу. ТӀаккха пха кхоссар ма хӀунда оьшу ду? Иза жихӀадехь оьшу ду. То есть и дин дакъа ду иза. ЖихӀад дин дакъа ма дай. ТӀаккха иза хаза деш нахана дезачу агӀора преподнести дина вай дино. Цу тӀе Ӏеламнаха цхьаболчара Къуръан а цу юкъе дахийтина. Къуръан а, хӀунда аьлча иза Ӏилм ду, иза жихӀаданна а, динанна а пайдехь хӀума ду аьлла, цу юкъе а приз гӀотто мегаш ду аьлла. ТӀаккха и цу тӀе, например, цу тӀе Ӏеламнаха, тахана современный Ӏеламнаха, тахана гӀазотехь лелош йолу транспорт юкъе юьллу, тӀаккха тахана, то есть машен хуьлийла иза, масалан, я пикап хуьлийла иза, масалан, я внедорожник хуьлийла иза, масалан, я герз хуьлийла иза, тахана топ кхоссар, масалан. ТӀаккха иштта долу хӀуманна тӀехьа, иштта долу хӀуманна тӀехьа вай, масалан, и хӀума леладан йиш ю тахана. То есть и даже халифаша казна чуьра гӀоттош хилла бац царна приз. То есть оцу нахана дуй, и соревнование, даже Делан Элчано ша еш хилла и соревнованеш. Шен говранца, шен эмкалца къовсалаш хилла Делан Элча, юкъе волуш, ша юкъе волуш къовсалаш хилла. И цундела и цо гойтина иза. То есть и нахана хаздар ма самукъадаккхар ду-кх и нехан. ТӀаккха и цунах вай цхьа массо а хенахь цхьа шога дийцича нийса ца хуьлу иза. Вай ма-дарра дийца деза, яра агӀо а хьахо еза, яра агӀо а хьахо еза. И цунах даже хьадискахь деана-кх: «أن الرجل كان يسلم أول النهار رغبة في الدنيا», аьлла. И Делан Элчан заманехьа цхьаболчу наха, Муслим чохь деана хьадис, цхьаболу наха дин тӀе оьцура боху, иза хазлой, то есть дуьненна тӀехула иза хазлой. Хуьлийла иза гӀазот, хуьлийла иза жихӀад, Делан Элчано дӀалуш ма ду, цхьана а метте окхунна масийтта 100 уьстагӀ бели, окхунна 100 эмкал ели, дагар ца деш, дӀасадоькъуш ма хилий Делан Элчано, и ахча даьхни, цунна чот хеташ ца хилла цунах. И цо хьан тӀе веанчунна тӀе кхо цхьаъ доьху, вукхо цхьаъ, вукхо важа йоьху, вукхо важа йоьху, дӀасалуш хилла цо, дӀадаллалц дуй, гӀазотехь даьккхина долу шен дакъа, масалан. И пхиъ долу дакъа дуй цунна Делан Элчано дохуш долу. ТӀаккха иза казна ю-кх иза как бы. И кхоош ца хилла цо иза. И полный казна яхьсела дӀахоьцуш хилла цо иза. Комаьрша хилла Делан Элча, алейхиссалату вассалам. И цара цундела аьлла-кх, и цхьаболу наха дин Ӏуьйрина и дин тӀе, дуьнен тӀехула и дин хазалла чу вогӀур боху, ист хила дезаш ду вай дин, вай ма-дарра делахь нахана тӀехьаьжча хазахета дезаш ду вай дин, вай лелош йолу политика хазахета езаш ю нахана. ТӀаккха и суьйранна, и ислам динна, цунна окху дуьнен тӀехь мел долуш долу хӀуманел дукха дезар боху. То есть уже чоьхьа ваьллачу тӀехь чуьра дуьйна дӀа ма гой цунна и дин, и цул тӀаьхьа хазалой ара ца волар и боху. Иштта Делан Элчан накъосташа дийцина Делан Элчан заманехь дин муха хилла. ТӀаккха и цунаха, и, масалан, и хаза долу, то есть муьтӀахь хилар тӀедуьгуш долу хӀуманаш леладо вай, муьтӀахь хилар тӀедуьгуш долу хӀуманаш леладо вай, бахьанаш леладо вай, соревнованеш йо вай, цхьацца, масалан, Дала хьанал йина йолу муьлхха, то есть муьлхха вай пачхьалкхан пайдехь йолуш, къоман пайдехь йолуш, Дала хьанал йина йолуш йолу муьлхха хӀума а вай леладан йиш йолуш ду вай. ХӀинца иштта соревнованеш хуьлийла уьш, башхалла яц иза. То есть кхидӀа дерг а цу юкъе догӀуш ду, муьлхха а хила йиш йолуш ду иза, вай динан дуьхьал догӀуш ца хилчхьана. Цул тӀаьхьа Ӏеламнаха олу иштта, обратная сторона ю. Обратная сторона, например, нах къиношах ларбалийтархьама, уьш наказывать ца бан, например, и наказывать бар дац вай Ӏалашо. И наказывать ца бархьама, оцу хьарам тӀедуьгуш болу некъаш дӀакъовлу вай тахана. Иза а политиках ду. То есть иза а хьикматах ду. И цунах, например, тахана Делан Элчано аьлла, алейхиссалату вассалам: «لا يخلون الرجل بامرأة. لا يخلون الرجل بالمرأة». То есть боьрша саг зудчуьнца юьстах ма волийла аьлла. Юьстах ма волийла, юьстах волахь, цу шинне кхоалгӀа волу накъост шайтӀа хир ду шуна аьлла Делан Элчано. Иза ша, и зина ма дац, иза дузуш дерг, юьстах далар зина дузуш ма дац. Но оцу хӀумано зинана тӀевуьгун дера, зина тӀевигинчул тӀаьхьа сагана хӀун дан дезар ду хьан? Цунна гӀутто дезар ду хьан? Я Делан хьад гӀотто езар ю хьан, масалан. ТӀаккха иза ца хилийтархьама, хьоьга Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ларбе боху шайн зударий. Общаться ма дайта, юьстах ма бийлийта боху. ТӀаккха юьстах ца бийлча, цунаха уже къа ца дужу. ТӀаккха и къа ца дужу, цундела низам гӀоттадо. Балха тӀехь, например, болх беш йолу меттига зударий, боьрша нах цхьаьна хила йиш йолуш яц олу ахь, масалан. ТӀаккха боьрша нах окху метта чохь хир бу, зударий окху метта чохь хир бу. Яра мужской филиал ю, яра женский филиал ю. Школаш хуьлийла уьш, банкаш хуьлийла уьш, башхалла яц иза. Ткъа цундела ахьа Дала, Делан Элчано бохучу агӀор хьадалийча, хьан наказание уже нах ца буьсу хьан пачхьалкхехь дуй. Иза хьикматах хьикмат ду, иза шариӀатана шариӀатан политика ю иза, хила ма-еззара. Тахана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, ша Делах тешаш елахь, къематдийнах тешаш елахь, зуда ара ма йолийла боху, ша йистехь боьрша саг воцуш, шен бехке боьрша саг воцуш йистехь ара ма йолийла, новкъа боху, путешествие ара ма йолийла. Цхьана дийнахь, шина дийнахь, кхаа дийнахь некъ бан безаш йолу метте аьлла. Иза Ӏеламчу наха, как бы сафар ю боху иза, муьлхха сафар ю лоруш йолу. 85 километрах хуьлийла, цхьаболу Ӏеламчу наха билгал ма-дарра, я, масалан, шен чемодан гулйина, я, масалан, ша цхьанхьа новкъа яьлла, йоьдучу-кх аьлла кечлуш йолу меттиг ю-кх иза. Хуьлийла иза, масалан, республикера вукху республике воьдуш, масалан, Нохчийчуьра Ингушетия, Нохчийчуьра Декъастан-Чу, иштта. ТӀаккха тахана, масалан, тахана и зудчуьнга ара ма яла боху Делан Элчано. ХӀунда боху хаьий вайна тахана тӀаккха? Хьикмат хӀун ду? ХӀунда ца мега зуда ара яла? ХӀинца ара яьлла аьлла, нахаца лелаш ма яц иза? ХӀан-хӀа, зудчунна сий деш. Вай дина зудчун сий деш деана ду. Зудчуьнга ара ма яла боху, гӀийла йолу дела зуда. Во-первых, гӀийла ю физически. Цунна цхьа любой хӀума тӀе а хӀотталахь, цуьнга цхьа Ӏамадалар дац цуьнга. Некъ хадабахь, цхьа Ӏамадалар дац цуьнга. Я, масалан, фитан хила мега цунна, цхьанхьа Ӏеха хила мега иза ша, Ӏеха а елла, боьрша саг, масалан, боьрша сагах Ӏеха хила мега иза. Я новкъахь, масалан, цхьа машинаца йоьдуш хилахь, илла-билла, чӀург эккха мега цунна, кхидерг хила мега, авари хила мега и так далее. То есть зудчун сий ду вай ларош дерг. Зуда запрещать деш дац вай, ара ялий, цхьаболчара ма-дийццара, ва, зуда чу йиллина хьайнех дина. ХӀан-хӀа. Зудчуьнга хьайн доза ларде боху, хьайна луучу ара ял, амма доза а ларош ара ял боху. Цундела и преступленин тӀедогӀуш болу некъаш буй уьш по шариӀату дӀакъевлла ду уьш. И цундела садду зариӀа олу цунах. Садду зариӀа, бахьана дуй, къан тӀедоьжуш долу бахьана дуй, иза дӀакъовлар. И неӀ ахь дӀакъевлча, цул тӀаьхьа уже, соответственно, ахь нехан дуьхьа деш ма дуй иза. Тайга и къинош ца летайтархьама деш ма дай иза. Цундела вайга иштта нийса бахьанаш леладе боху вайга шариӀато. ТӀаккха и даже Ӏумар ибн ал-Хаттаба, хӀун деш хилла Ӏумар ибн ал-Хаттабас? Ара а волий буьйсанна, ара а волий буьйсанна го тосуш хилла Ӏумарс. ХӀун ду хьо шен пачхьалкхехь? Ара а волий го тосуш хьан цхьа буьйсанна хезна-кх цунна, цхьа зудчо байташ олуш хезна-кх цунна, стихиш олуш. И оцу стихиш юкъахь цо хьахадо-кх. Цо хьахадо, цхьа боьрша стеган цӀе хьахайо цо. Цхьа боьрша стеган цӀе хьахайо цо. Наср ибн Хьаджжадж бохуш, цхьа хаза сифат долуш къонах хилла боху цу юьртахь, Мединехь. ТӀаккха иза оцу стеган тӀе муха кхочур яра те аьлла, иштта цхьа хӀума аьлла-кх цо, то есть иза везаш къамел дина-кх цо оцу байташкахь. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабса ваха а вахана, хьалаьцна цо и накъост. Хьа а лаьцна, хьавола, метта аьлла, корта дӀабаьшна цо цунна. Эрча ваккхархьама дуй. То есть хаза хилла иза, корта дӀабаьшна, корта дӀабаьшча, кхин а хазвелла-кх иза, корта дӀабаьшначул тӀаьхьа. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабас араваьккхина цу юьртара. То есть Мединера араваьккхина цо и накъост. И цо хӀун дина цо, и бахьана дуй, и зина дожа мегаш меттиг ю-кх цигахь, зудчун гӀаж тоха ма ца еза цо, байт аьлла аьлла. Цо и бахьана дӀакъовла деза, и бахьана, и зина чу ца йожийта, Ӏумарса, хоть это видно, жёсткий подход ю иза оцу стеган хьокъехь, масалан. Но цунах фитан хилла-кх зудчун, масалан. И раз аьлла, цо иза дӀавале дехьа. Дехьа вале, кхечу юьртахь Ӏе аьлла, дӀавахийтина цо иза. То есть цунна, кхечу зударшна а цунах фитан ца хилийта. То есть, масалан, нахал хазо ву-кх иза. Я хаза сифат долуш ву иза, и зудчун фитан хилла-кх цунна шен мар воцчохь. И цунах Ӏумарса бахьанна цунна тӀедоьжуш болу некъ дӀакъевлла, чтобы этого человека не убивать потом и другую женщину. И цунах даже кхечу меттехь Ӏумарса, Ӏумар вайн ма хаара, Ӏумаригара дукха хьокъехь, именно и шариатский политика хьокъехь дукха асарш ма ю Ӏумаригара еана. Ӏумарса цхьана дийнахьа, то есть и цхьана накъост гина-кх цунна, туса делла-кх цунна, массо а хенахь бераш царна вехаш цхьа накъост карийна-кх цунна. И бераш царна вехаш накъост карийна, цо цуьнга кхин бераш царна ван ма хала аьлла цо цуьнга. То есть уже цуьнан гондахьа цхьа къамел хилла боху Ӏеламнаха дуьйцуш. То есть как бы кегий нахаца, кегийчу нахаца оза безам болуш ву аьлла. Ну, цо зина дина цхьа а меттиг, то есть цо тӀекхойдина аьлла меттиг хилла яц. Но иза хилла я Ӏумарс некъ дӀакъевлла цунна. То есть иза туса ма деллехьа некъ дӀакъевлла цо. Иштта Делан Элчангара ма деана иза, например, Делан Элчанна заманехь муханнас хилла-кх цхьаъ. То есть боьрша а, сий а волуш цхьаъ хилла-кх, масалан. Иза вайн ма хаара двухполый олу цунаха, то есть или женообразный олу цунаха, и Дала кхоьллина хуьлуш хилла-кх цу хенахь. Цхьа мужеобразный зударий а хилла, женообразный боьрша нах а хилла. ТӀаккха уьш Дала кхуллуш бу уьш, и церан шайн ахкамаш ду вай шариӀатехь. И цхьа саг хилла-кх царна юкъахь иштта женообразный. ТӀаккха и накъоста, зудчух тера волуш волу и накъоста, цхьаболу зударий болчу чу воьдуш хилла, то есть зударшца дружить деш хилла-кх цо, как бы, как женщина, да. ТӀаккха цхьана дийнахьа цо цхьа зуда описать йина-кх цо. Делахь, тӀехье ма нисъеллера цунна иза аьлла. То цхьа кхечу зудчуьнга описать йина цо иза, описать йича Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀват юй хиъна, боьршачу агӀор шахӀват юй хиъна, зударш болчу кхин чу ма вайталаш и саг аьлла. И цунах, то есть, как бы, боьрша нехан агӀо уьш вуй ма хиънехь чу ма вайта аьлла цо иза. ТӀаккха иштта, то есть, иза цо цхьайолчу меттигахьа иза цо цу Мединатера араваьккхина аьлла а деана. ТӀаккха и, в общем, муханнаса, то есть, се боьрш волу сага, иза юьртара араваккха мегаш ду аьлла деана Ӏеламнахагара. Цундела иза хӀун ду, то есть, цунаха фитан ца далийта. Цунаха, цунна тахана ма мелла атта ду иза, тахана жима волушшехьа, бер долушшехьа, къаьсташ ду и бераш, масалан, цунна генаш мужской ю я женский ю я, цунна телосложение внутренний, йоӀ ю я кӀант ву аьлла, тахана къаьсташ ду иза, цунна тахана мелла атта ду, цу хенахь къаьсташ ца хилла иза. Цу хенахь воккха хиллалц билгал волуш ца хилла, боьрша саг ву иза я зуда ю иза, ши меже ю цунна, то есть шиъ половой орган ю цунна, но иза билгал долуш ца хилла воккха хиллалц, я боьрша ву иза, се ву аьлла. ТӀаккха цунаха иштта вай хьовсича, хьикматча, политика дуккха а ю, и нахха оцу къа чу ца легийта. Юха а тӀаккха боху вай, и вай Ӏалашо, коьрта йолу Ӏалашо и нахха Деле берзитар ду, и нахха Аллахьан муьтӀахь хилийтар ду. Вай тур дахьаш, то есть къоманна и тур тоха даьхкина дац вай. ТӀаккха иштта, масалан, цхьаьнгара гӀардаьллакх, масалан, гӀардаьллакх берашна тӀекхуьучу ву аьлла, масалан. Но цхьа а доказательство яц. ТӀаккха и, масалан, гӀардаьлла цу хьокъехь иза, цунна хьокъехь иза. ТӀаккха и сагга оцу саганна уже и сагга берах уггар хьалха юхавоккху иза. То есть бераш, масалан, даже уьш цуьнга цхьа Ӏамош балехь а, цунна тӀе ца богӀийта уже, цуьнгара цхьа уже цхьа къамел доладеллачул тӀаьхьа. ТӀаккха иштта долу хӀуманна тахана, масалан, далил ма деза олу тахана, например, хьалха дийцар вай, далил ца деза оцу хӀуманна, масалан, и сагга иштта наказать ва. ТӀаккха и далилла дезаш, то есть вай элира, как бы, улика ю-кх цигахь, например, далил дац, улика ю, то есть нах бохуш ду иза, масалан, цхьанне, шинне гина цхьа хӀума тусаделла, но конкретно цхьа а далил дац, я бер ву аьлла, например, я дадо шена тӀе куьг хьаькхира цхьа тамашийна аьлла. ТӀаккха иштта хӀума хилча, и сагга юхатухуш ву, уликаш царна вай ма-аллара, гӀуда тухуш ма яй, например, но вай хьалха дийцинарг улика царна цхьанна агӀор Дела хьадда гӀотто йиш яц вай. То есть куьг доккхуш, корта боккхуш, и так далее. Амма вай, например, и сагга, оцу саганна шахӀадат юхатуха йиш ю оцу хӀуманаш тӀехула, оцу уликашна тӀехула. То есть и сагга шахӀадатан тӀе ца вайча, масалан, теш ца вайча, масалан. То есть и нахана юкъахьа, например, бага вахана ву-кх иза, къаьркъа молуш ву аьлла, масалан, да, или там эш буттуш ву аьлла, я, масалан, берашна тӀекхуьучу ву аьлла. Бага вахана ву иза, но нету никаких доказательств. Именно основываясь на этом, мы можем что-то с ним делать уже. ТӀаккха иза, например, шахӀадат тӀера юхатухийла вай иза, или, например, или, масалан, дехьа юьрта дӀагӀо олийла вай цуьнга, я цхьа гӀуда тухийла вай цунна, иза истифадат олу цунах. Хабарра, и хабарра цунна хьокъехьа даьржинкх, и даьржина хабар далехьа, уже оцу саганна вай гӀуда туха йиш ю, то есть цуьнца царна уже болх бан йиш ю вай, оцу накъостий царна. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, иза далилла Ӏеламнаха хӀун даьлла ду цу хьокъехьа, цхьана дийнахьа, цхьа дакъа дӀахьочу хенахь Делан Элчано аьлла-кх: «Ваджабат», аьлла. Ваджиб хилла тӀеюьйжи шуна аьлла. И цара хастийна, и дакъа хастийна, Делан Элчанна хьалха тӀехдаьлла дӀадоьдуш долу. ТӀаккха «ваджабат» аьлла цо. Кхин цхьа дакъа дӀадоьдуш хилла иза, цунна лийна нах, «ваджабат» аьлла Делан Элчано, тӀаккха ваджиб хилла тӀеюьйжи шуна. Цуьнга хаьттича, аша хастийна волу сагана ша «ваджабат» аьлча, ялсамани ваджиб хилла шуна аьлла цо, аша ву вийцина волу саганна ша «ваджабат» аьлча, цунна жоьжахати ваджиб хилла шуна. ХӀунда аьлча: «Антум шухадауллахи фил ард», аьлла Делан Элчано, шу Аллахьан тешнаш бу шуна кху дуьнен тӀехь. То есть и велла волу сагана дина долу тешалле хьаьжжина, Делан Элчано уликаш царна, как бы, аьлла ду боху цара. Цундела, как бы, нету свидетелей, но наха засвидетельствовать дина, и засвидетельствовать дина, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, и дешнаш аьлла боху цо. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, дӀо вай элира-кх, масалан, уликаш хиларх ца тоьа, уликаш хиларх ца тоьа хьад дечу хенахь. И Делан Элчано цхьана зудчун хьокъехь аьлла-кх, ша цхьанна дена окху дуьнен тӀехь свидетельш боцуш, я далил доцуш, то есть билггал далил доцуш, доказательство йоцуш, ша хьад гӀоттор елахь, окху зудчун гӀоттина хир яра шуна ша иза аьлла. То есть иза уликаш дукха хилла боху цу зудчун, дуй? ТӀаккха цхьа берах хилла моьттуш ву со иза. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьад ца йина оцу зудчун. ХӀунда аьлча вайна билггал доказательство еза, и оцу хӀумано юха а тӀаккха вай тӀечӀагӀдо, что вай, например, нахана Ӏазап дан баьхкина боций. ХӀунда аьлча и билггал доказательство еза саганна цхьа Делан хьад тӀе хӀоттаде. ТӀаккха амма, масалан, сега хьокъехь, например, цхьа хабар даьржина, например, башхалла цхьа вон агӀор хабар даьржина, оцу сагах, например, лар лелаш, я, масалан, яра иштта ву шуна, яра, масалан, аманат кхочушдеш вац шуна, масалан, аманат кхочушдеш вац аьлла цхьа хабар даьржина-кх, масалан. Я, масалан, беран тӀекхуьучу ваьлла, бер цига дӀа ма ло олахь, масалан. То есть иза уже нахана юкъахь даьржина хӀума ду, и основываясь на этих уликах, ты предостерегаешься от этого человека, это уже можно как бы, дуй. ТӀаккха цул тӀаьхьа И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царах и далил далочохь хӀун олу, масалан, хьо цхьа саг вовза гӀерташ вуй, цунна йистехь волчуьнга хьажа аьлла-кх Делан Элчано. Иза хӀун ю, улика ма яй иза. Оцу сага царна гергарло лела деза я ца деза, цунах ларвала веза я ца веза. И цунах Делан Элчано, хьайн саг вовза лаьий, цунна йистехь волчуьнга хьажа аьлла. Цуьнга йистехь волчуьнга хьажа аьлла. ТӀаккха и, масалан, Делан Элчано кхечу хьадисехь аьлла, боьрша сага шен доттагӀчун дин тӀехь ву шуна аьлла. Цунна йистехь волчу доттагӀчуьнга хьовсалаш, цунна дин девзар ду шуна аьлла. Иза, как бы, иза бахьанаш ду-кх уьш, сагах ларвалар, то есть, но это не указывает, что мы имеем право что-то применять, то есть именно применять худуды к этому человеку. ТӀаккха иштта, масалан, муьлхха цхьа хӀума керахь долуш волу саг, я Ӏелим саг, я нахана юкъахь цхьа дош лелош волу саг, я къоди, масалан. И хӀуманаш девзаш хила везаш ву иза. Дика, вон, нехан хьолаш девзаш хила везаш ву иза. Цхьа наивный хила везаш вац иза. Ӏумар аьлла, Ӏумарах деана-кх, Ӏумар дукха чӀогӀа наивный а вацара шуна иза нахе Ӏехавайтал. ТӀаккха я цу ша аьлла иза. Со Ӏовдал вац шуна аьлла, Ӏовдалчуьнга со Ӏехавайтал аьлла. Цундела и цхьаболчарна моьтту наивный хила веза, хӀан, наивный хила ца веза. Нехан нахана юкъахь лелаш долу хӀума девза хьуна, девзаш хила везаш ву хьо. ТӀаккха цо къамел дар, масалан, именно и къоди, и паччахь, и Ӏелимаш нах чӀогӀа, и именно и цхьа тидаме ву кӀер ду, хьекъал ир долуш ву кӀер ду вай, и хьекъал ир долуш хила веза аьлла. ХӀунда аьлча цо цхьа къамел дечу хенахь, он замечает, например, цо къамел муха до, кхидерг нахана юкъахь лелаш долу, цунах олуш дерг ладугӀуш. Иштта хила везаш ву иза, хьикматехь хила везаш ву иза. И цул тӀаьхьа шена иза девзинчул тӀаьхьа он уже двигается шегахь долуш долу, Дала шена делла долу хьикмат царна. ТӀаккха и хьоьгахьа и сиясат, то есть и нах бовзар. Сияса вообще дош мичара хьадаьлла ду? Сияса, саса я сусу дош, иза управлять бохург ду иза. Управлять бохург ду иза. То есть хьо нехан хьал дикох девзаш мел ву, хьан хьикмат, хьан политика чӀогӀа хуьлуш ю хьан. И цундела хьо цхьа сиха хила везаш вац хьо, наивный хила везаш вац хьо, цхьа дукха атта Ӏехавайташ хила везаш вац хьо, тӀаккха мудрый хила везаш ву хьо. И хьо нехан гӀуллакх хьо леладан гӀерташ валехьа, хьо хьекъал долуш хила веза. ТӀаккха иза Ӏилманах цхьа дакъа ду иза. Ӏилманах цхьа дакъа ду иза, и политика йовзар а, и нехан хьал довзар, къоман хьал довзар, иза цхьа Ӏилманах дакъа ду иза. И Дала Къуръан чохь Юсуфах лаьцна цунна, и цо иза Дала цунна делла долу паччахьалла дуьйцучу хенахь, «نرفع درجات من نشاء», аьлла-кх Дала, оха тхайн луъучу волчун даражаташ хьалаайдо шуна, «وفوق كل ذي علم عليم», аьлла. И хӀора Ӏилман, то есть мел чӀогӀа цуьнгахь Ӏилма делахь, цул чӀогӀа Ӏилма долуш стаг ву шуна аьлла. Уггар чӀогӀачул а Ӏилма долуш АллахӀ ву бохург ду иза. Ткъа цундела, то есть Ӏилманах цхьа дакъа ду аьлла хьахдина-кх хӀара. Ӏилманах цхьа дакъа ду аьлла. Цундела Дала Зулкъарнайн вуьйцучу хенахь, цунна паччахь ма хиллий иза, тӀаккха хьикмат долуш хилла иза, политика чӀогӀа йовзуш хилла иза, и цундела Дала Къуръан чохь хьахдина: «وآتيناه من كل شيء سببا», аьлла. И массо а агӀора, массо а хӀуманца Ӏилма делла ша цунна аьлла. И цунах долу дуьне хьадехкана-кх цо. Долу дуьне хьадехкана, цундела и вайна ма хаъара, и тӀом а, и Делан некъа тӀехь лело дезаш долу хӀума а, Делан Элчано ма-аллара, الخدعة хитрость ю аьлла. То есть хитрость а хила еза хьоьгахь оьшучу хенахь, политика хила еза хьоьгахь оьшучу хенахь, именно прямой хила веза, тӀаккха ладугӀуш хила веза, нехан хьал девзаш хила веза. Иза ца хилча, хьо цхьанхьа дӀо летать деш хьо хилча, къоман хьал хьуна девзаш ца хилча, хьоьга цхьа хӀума далар дац. И цунах иза Оьшуш хӀума ду иза. Амма юха тӀаккха иза бохург дац шуна, хьо цхьа нахана тӀаьхьа а лелаш, хьо цхьа, хӀинца цхьа гинйонца цхьа чӀогӀа хьо следователь ву бохуш, масалан, даже хӀинца хьо цхьана Ӏедал балхахь ву-кх хьо, масалан. И нахана тӀаьхьа а лелаш, цхьа гинйон, и цхьа хьо цхьа чӀогӀа следователь ву алийтар гӀерташ, цхьа нехан чохь долуш долу хӀуманаш арадаха гӀерташ, я, масалан, цхьана саги цхьа къа ду-кх, например, къайлаха къаьркъа молуш ву-кх иза, масалан. Хьоьга цхьаммо цунна тӀаьхьа а лелаш, ваха а воьдуш, иза вычислять веш, и цунна гӀаж тухийтархьама, цунна тӀаьхьа идда ца боху хьоьга цхьаммо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ма-аллара: «إن الوالي إذا ابتغى الريبة في الناس إلا كاد يفسدهم». И тӀегӀоттийна волу саг нахана тӀаьхьа идда волалахь, церан къинош лоьхуш, цо уьш талхор бу хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай нах талхо арадевлла дац. Нах, масалан, нехан цхьа шен хьокъехь долуш долу цхьа къа далехь, например, я хьалха а дийцара иза, например, цхьаммо цхьаъ дина-кх, например, да, хӀинца именно цунах хьакхалаш хӀума ду-кх иза. Я зина дина-кх цо, масалан, цунах боьрша сагах, зудчох хьакхалаш хӀума ду иза. Хьоьга иза, масалан, тӀаьхьа а уьдуш, иза вычислять де ца боху цхьаммо. Хьалаайдиний, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من ابتلي من هذه القاذورات بشيء فليستتر بستر الله», аьлла Делан Элчано. И шен цхьа къинош летош цхьаъ валехьа, Дала ша къайлаваьккхинехь къайлахьолайша иза, аьлла Делан Элчано. Къайлахьолайша иза, أما فإنه من يبد لنا صفحته نقم عليه كتاب الله. Амма и къа дахьаш вайна хьан тӀевеанехьа, оха цунна Делан дош дӀахӀоттор ду шуна, боху Делан Элчано. То есть оха хьадд дӀахӀоттор ю шуна, боху, тахана ахьа къа латийна, зина латийна, Делан Элчано, ахьа зина дина аьлла хьан тӀе вола ца боху хьоьга. Хьоьга дӀа къайладаккха боху, иза къайладаьллий, къайладаккха боху хьоьга Делан Элчано. Къайладаьккхиний ахьа, тоба а дай, дохко а волий хьо, юхаверза хьо цунах, ахьа Ӏамал ян ма мега ахьа, дуккха а ваха мега хьо, тахана хьо тӀулгаш тӀехь вуьйр ву, масалан. Хьоьга тӀе вола ца боху Делан Элчано. И цунах Делан Элчано шена цхьа саг МаӀиз тӀевалийначу хенахь, хӀунда тӀевалийра аш шена иза, аьлла Делан Элчано. И цунах вай юха а тӀаккха вай мел дийцинчуха вайн гуш дерг хӀун ду? Вай нахана Ӏазап дан, я нах вахьтехьа бан, я нехан цхьа чохь долуш долу хӀуманаш арадаха а даьхкина дац. Вай Делан динна хаза ду яра. Делан дин хаза ду, хазачу агӀор преподнести дан дезаш а ду яра. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.